Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe langsung mantong video nyoe keumbali lôn rilis untuk Imran Pasé nyang tanyong lôn GAM pane, hana hayeue peugah GAM droe nyan. Lôn ureuëng Nagan Raya. Insya Allah na padum neuk ka keunong neuk beudé. Na keuluwarga sép maté timbak lé masa konflik, ditimbak oleh TNI. Nyan ka keuheundak Allah, apa boleh buat. Pernyataan kah Imran Pasé, ka peugah lé kah, lôn nyoe, Abu Laôt nyoe, kutamong GAM peubaco rahasia KPA seulama damé dan PA bak rakyat Aceh. Peue nyang dikeureujakan? Berarti kah ka tamong GAM untuk ka tipée bansa Aceh. GAM kah nyan GAM tipée bansa Aceh. Bék peugah-peugah sapeue bak rakyat Aceh. Soe peue nyang dikeureujakan seulama nyoe. Kah hana ka tuho peumahaman teuntang video-video lôn bandum. Kah hana ka turi, rakan hana ka turi lawan, teuh rakan teuh lawan. Ka lheueh kupeugah uroe nyan kheun meunyoe na rakan geuh kah Imran Pasé di Nagan Raya KPA, rakan kah nyang siap berhadapan deungon lôn, bék hék kajak kah nyoe sabe-sabe na di Aceh deh. Kayue jak rakan kah keunoe bak Abu Laôt nyan. Beuh. Bék peugah-peugah bak rakyat Aceh peue nyang dikeureujakan, peue keuneuk tipée bansa Aceh, peue bloe peujuangan. Ka teupeue arti MoU Helsinki? Kah bangai, seubeutôi jih kah bangai. Hana ka tuho peumahaman, ka mita lawan ngon lôn. Ilôn hana yö, tapi kah ôk-ôk. Nyoe sabe-sabe na di Aceh ka siap kutantang. Bék tatantang awak luwa Aceh tanyoe. Kah ngon lôn tameutantang. Lôn hana teumé jak bak kah. Na aneuk buah kah, ilôn hana aneuk buah inan daerah kah. Kah na aneuk buah inoe Nagan, kayue jak keunoe bak Abu Laôt nyoe. Keuneuk kalon hayeue aneuk buah kah. MoU Helsinki adalah kontrak politik antara Aceh dan pemerintah Jakarta. Hana jaminan untuk melepaskan diri rot partai. Aceh hana bisa melepaskan diri rot partai dari NKRI. Bék nyan kajak bahas bak lôn. Butir-butir MoU Helsinki adalah sebagai jembatan untuk menciptakan perdamaian antara pemerintah Aceh dan pemerintah Jakarta. Nyoe kheueh jikheun KPA, Peralihan Aceh, Komite Peralihan Aceh bak NKRI lom. Pakon bangai kah?